Dewch i mewn, os gwelwch yn dda. O, WW. Croeso i'n babi cyntaf, Hilg. Gofalwch am fy mabi, os gwelwch yn dda. Helo. Croeso i'n hail fabi, Iron Babi. Bore da. Croeso i'n trydydd babi, Batman Babi. Helo, Opus. Croeso i'n pedwerydd babi, Spider Girl. Croeso i'n pumed babi, Supergirl. Gadewch i ni gyfrif ein babanod i gyd. Babi coch, melyn, gwyrdd, oren a glas. Blant, mae angen i mi baratoi'r ystafell ar gyfer amser cysgu. Arhoswch yn eich seddau, os gwelwch yn dda. WW, fechgyn. Dyma ystafell Superman. Cŵl. Dw i wrth fy modd ar ystafell hon. Gadewch i ni chwarae yma am y tro. Arhoswch. Ble mae'r babi glas? WW, ystafell Spiderman. Dyma ystafell chwarae berffaith. Gadewch i ni aros yma am ychydig. Melyn, gwyrdd, oren. Arhoswch funud. Ble mae'n babi glas a'n babi coch? WW, yr ystafell Batman gyfan. Dyma'r lle gorau i chwarae. Ble mae'r babi melyn? Edrychwch, fechgyn. Dyma ystafell Iron Man. Mae'r ystafell hon yn berffaith. Dw i'n mynd i chwarae yma am ychydig. Ble aethon nhw? Yr holl fabanod? WW, edrychwch ar yr ystafell hylg hon, fechgyn. A, gadewch i ni chwarae yma. O na, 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 na! Mae'n rhaid i mi ddod o hyd i'r holl fabanod nawr. WW, dw i wrth fy modd yn lluniadu pryfed cop. Gadewch i ni lunio un. Nawr byddi di'n anifail anwes newydd i mi. Fe alwai i di'n Spinderella. O, beth yw hwnna? Spinderella, arhosa yma am un munud. WW, gwledd pryfed coch go iawn. Mae'r diwrnod hwn mor hwyl. Spider Girl. O, na. Mae angen i mi guddio. Spider Girl. Dw i'n gwybod dy fod di yma. Prif cop, dos i ffwrdd. Stop. Fy ffrind i yw hi, Spinderella. Itch, spin pwy? Spider Girl. Mae'n amser cysgu. Hwyl fawr, Spinderella. Breuddwydion melys! Gadewch i ni ddod o hyd i'r plant a'r charwyr eraill. Un ystlum, dau adain, tri naid. Rwyt ti'n ennill. hynny'n ddwys. Dewch i ni ddawnsio. Arhoswch funud. Babi Batman. O na, mae angen i mi guddio. Oes rhywun yma? Dw i'n gwybod dy fod di yma, bachgen ystlum. Dere yma. Amser mynd i'r gwely, bachgen ystlum. Cysga'n dawel. Mae tri babi arall ar ôl i'w cael. Edrych, Plaido Hilg, dewch i ni chwarae. Dewch i ni weld beth sydd gennym ni nawr. Car glas. Buddugoliaeth Hilg. Beth ddigwyddodd yma? Wnes i ddim byd. Amser cysgu bach yw hi, Hilg bach. Dewch ymlaen. Mae angen i mi ddod o hyd i dau fabi arall. Dewch ymlaen. Mae'r pŵer gen i. David led y berl. Roedd hynny'n anhygoel. Diolch. Nawr mae'n amser hyfforddi. Beth yw'r synau hynny? Mae rhywun yn bendant fanna. Mae rhywun yn bendant fanna. Mae'n rhaid i mi guddio. Na, mae angen i mi ddod o hyd i le gwell. O, a e. Fe wnes ti fy nghael i. Cefais di, amser cysgu bach. Ti'n dipyn o helyntwr bach. Mae un babi arall ar ôl. Amser yfed ychydig o ddŵr. Dyna well. Edrychwch, bois, am gar cŵl. Dewch i ni chwarae. Merch uwch. O na, gadewch i ni guddio. Na. O! Mae'n iawn. Merch uwch. Iau, fe wnes ti fy nal i. Amser cysgu bach, merch uwch. O'r diwedd, fe ddaethon ni o hyd i'r holl fabanod. Amser cael gorffwys ar gyfer yr anturiaethau newydd. Rhaid i hyd yn oed archarwyr bach wrando a dilyn y rheolau. Gwrandewch ar eich athrawon bob amser a pheidiwch â rhedeg i ffwrdd. Wow! Ni fydd bwyd yn eich gwneud yn archarwr. Stori ffuglennol yw hon. Help, help, os gwelwch yn dda helpwch. Rwy'n mynd i'w helpu hi. Hei, Dasha. O, helo. A allwch chi achub fy nghath os gwelwch yn dda? Dim problem, Steffi. Hwre, fe wnaethoch chi achub fy nghath. Rwy'n hapus i helpu unrhyw bryd. Hwyl! Plant, cofiwch ofalu'n dda am eich anifeiliaid anwes bob amser a bod yn gyfrifol. Gadewch i ni fynd i mewn. Rwy'n barod i helpu. O, fy. Peidiwch â phoeni, Daniel. Fe wnaf i'ch helpu chi. Help. Ac byth yn dychryn neb eto. Diolch. Enillais. Helpwch fi! Rhowch ef i mi. Mae'n eiddo i mi! O na, mae hi mewn perygl. Fe wnaf i'w helpu hi. Rhowch ef! Rhowch ef! Hei ti, rho ef yn ôl. Nid yw'n eiddo i ti. Na, na, na! Mae ymddygiad drwg yn anghywir ac yn arwain at ganlyniadau drwg bob amser. Bw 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 bw! Hei ti, stopiwch. O, na! Ai. Mae'n ddrwg gennyf. Diolch, Dasha. Dim problem. Rwy'n credu fy mod i wedi dod o hyd i rhywbeth. Enillais, enillais. Rhywun helpwch fi, os gwelwch yn dda. Rhywun helpwch fi, os gwelwch yn dda helpwch fi. Rwy'n mynd i helpu. Help! Help! Roeddwn i'n chwarae pêl-fasged a aeth fy mhêl i fyny i'r to yn ddamweiniol. O, na! Fy mhêl! Os gwelwch yn dda, helpwch fi. Dim pryderon, Steffi. Byddaf yn eich helpu. Dyma chi. Diolch yn fawr iawn. Cer, gallwch wneud hyn. Ewch, Aled, ewch. Helpwch fi. Helpwch fi. Helpwch fi. Byddaf yno yn fuan. Helpwch fi! Helpwch fi! Helpwch fi! Dim pryderon, rwyf yma i'ch helpu. Bob! Gwaith da. Diolch yn fawr iawn. Mae bod yn garedig, yn gyfrifol, ac yn helpu eraill yn eich gwneud yn arwr go iawn. Ble mae Aled? O, efallai ei fod yma? O, does dim byd yma. Efallai bod Aled yma. No, no! Nid yw Aled yma. O. Helo! Mae'n iawn i fod yn ofnus, Aled. Dewch i chwarae gyda'n gilydd a byddaf yn eich codi calon. Hei, Aled, dewch i fynd am dro. Na, rwy'n ofni cwympo. Dewch ymlaen, Aled, bydd yn hwyl. Peidiwch â bod ofn, bydd yn hwyl. Dw i ddim yn gwybod. Aled, bydda i gyda ti. Tyrd ymlaen. Dewch ymlaen, Aled. O, roedd hynny'n hwyl. Aled, mae angen torri gwallt arnoch chi yn bendant. Torri gwallt, na, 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 na. Dewch ymlaen, Aled. Peidiwch â bod ofn torri gwallt. Na, dim torri gwallt. Peidiwch â phoeni, Aled. Byddaf yn dod gyda chi hefyd. Na, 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 na. Rwy'n hoffi hynny. Diolch, hwyl. Croeso. Pwy sydd nesaf? Aled, mae'n eich tro chi. Eistedd, Aled. Ha, ha, ha. I, A, A. Arhos, Aled. Pwy sydd nesaf? Dim ond angen torri'r pennau sydd arnaf. Mae hyn mor ymlaciol. Nid yw'n brifo mor ddrwg. Wedi wneud i gyd. Diolch, Aled. Eich tro chi. Dewch. Bydd popeth yn iawn. Wel, rwy'n meddwl ei fod yn ymlaciol. Gwaith da, Aled. Excellent! Wedi wneud i gyd. Rwy'n hoffi hynny. Diolch. Da iawn, Aled. Am orchfygu eich ofn. Mae gen i anrheg i chi. Diolch. Hwyl. Croeso, hwyl fawr. Welwn ni chi. Fy nannedd. Ei Chefel, fy nannedd. Dwi ddim yn hoffi'r lle hwn. Fi hefyd. Diolch, deintydd. Croeso, hwyl! Nesaf! Pwy sy'n mynd yn gyntaf? Ti'n mynd yn gyntaf. Pwy sydd eisiau mynd yn gyntaf? Fe. Iawn, byddaf yn mynd yn gyntaf. Aled, eisteddwch os gwelwch yn dda. Agorwch eich ceg os gwelwch yn dda. Byddwch yn ddewr, gallwch wneud hynny. Da iawn, sut mae'n teimlo, Aled? Mae'n teimlo'n iawn. Diolch. Croeso. Gwych! Mae'n teimlo'n llawer gwell. Aled, rydych chi mor ddewr. Rwy'n gwybod, nawr mae'n rhaid i chi fynd. Nesaf! Gwaith da, Maria. Cofiwch, brwsiwch eich dannedd bob amser cyn mynd i'r gwely ac yn y bore. Iawn, diolch, deintydd. Popeth yn lân. Amser i fynd i'r gwely. Dewch ymlaen. Nos da, blant. Nos da, nain. Nos da, Aled. Nos da, nain, nos da. Nain, rwy'n ofni'r tywyllwch. Rwy'n wirioneddol ofnus. Excellent! Mae'n iawn i fod yn ofnus. Mae'n cymryd amser i oresgyn eich ofnau.